Hello. Welcome to ABC in Zambian languages. Today you will learn about the extended family in Bemba. My family, Balupwa lwandi, balupwa lwandi. Father, father, Batata, batata. Mother, mother, Bamayo, bamayo. Sister, sister, Inkashi yandi, inkashi yandi. Brother, brother, Ndume yandi, ndume yandi. Uncle, uncle, Bayama, bayama. Aunt, aunt, Ayosenge, ayosenge. Cousin, cousin, Umufyala munandi, umufyala munandi. Grandfather, grandfather, Bashikulu, bashikulu. Grandmother, grandmother, Bamama, bamama. Mother-in-law, mother-in-law, Bamayofyala, bamayofyala. Father-in-law, father-in-law, Batatafyala, batatafyala. Daughter-in-law, daughter-in-law, Mayofyala, mayofyala. Son-in-law, son-in-law, Tatafyala, tatafyala. Brother-in-law, brother-in-law, Mulamu umwaume, mulamu umwaume. Sister-in-law, sister-in-law. Mulamu umwanakashi. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, ABC in Zambian Languages.